Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 600 пала адями коронавируслэсь вакцина пуктыны быгатӥз Ижкарысь шор площадьын. Отын шутэтскон нуналъёсы эмогъет ужаз. Арам ю-тысез газэн куасьтон шӧдскымон пайдаё но ӟечлыко луэ. Малызэ тодо Ува ёросысь Свердлов нимо возёсын. МЧС-ын ужасьлэн удысэныз тодматскон вылысь элькунамы «Команда 112» лагерь ужа. Туэ солэн 10-тӥ сменаез ортче. Бесерманъёс Юкаменск ёросэ кырбанэ люкаськылӥзы. Котькудӥз делегация кырӟан-веранъёсын шулдыртӥз. 600 пала адями коронавируслэсь вакцина пуктыны быгатӥз Ижкарысь шор площадьын ужам эмогъетын шутэтскон нуналъёс ӵоже. Нырысетӥ мылкыд карисьёслэсь черод кылдӥз удмуртарняе. Ӵапак та нуналэ ужаны кутскиз эмогъет. Ачид-а кулэм потэ на ай. Одӥг-кык ар ке но. Больницае записаться кариськод, ну, вакцинировать каро, возьмалэ пе, возьмалэ, позвонить каром. Так вот, кылӥ, лыктӥ татчы. Прививкаез 18 аресысен мылкыд карисьёслы пукто. Сьӧрын паспорт но эмполис луыны кулэ. Ижкарын эмогъет вуись куись шутэтскон нуналъёсы но ужалоз. Нош бӧрысь, тырмыт вакцина вуэм бере, прививка пуктылозы ёросъёсысь но трос калык люкаськоно интыосын. У нас на сегодняшний день в восьми медицинских организациях 11 передвижных комплексов оснащены соответствующим холодильным оборудованием. Есть возможность хранения и транспортировки вакцины с необходимым температурным режимом. И такая выездная вакцинация, вот на примере Увинского района, уже была организована. Ватсалом на, вакцина кык люкетлэсь бере кыкетӥ прививкаез пуктыны эмчиос котькудзэ нимысьтыз ӧтьылозы, яке та нуналлы чаклалозы эмогъетлэсь ужзэ. Арлы быдэ ю-тысь куасьтон кызь огъетъёсты чагыр эстӥськон вылэ выжтыны чакламын. Сыӵе луонлык сётэ гурт возёс удысъя элькун министерствоен кылдытэм программа. Соя туэысен субсидия висъяны кутскозы 2019-тӥ но 2020-тӥ аръёсы газ вылэ выжем возёсъёслы. Ю-тысез газэн куасьтон шӧдскымон пайдаё но ӟечлыко луэ. Светлана Добрякова азьланьтоз. Элькунамы 400 пала ю-тысь куасьтон огъетъёс лыдъясько. Унозэ соосты выльдыны кулэ, чагыр эстӥськон вылэ выжтыны. Та дыре 142 КЗС-ъёс чагыр эстӥськон вылын ужало. Кыӵе соослэн пайдазы, тодо Ува ёросысь Свердлов нимо возёсын. Ӵапак тани та ю-тысь куасьтон огъетсэс возёсын 2016-тӥ арысен ини газ вылэ выжтӥзы. Мугез валамон: пуэн эстоно ке, туж трос пу дасяно, дизелен ке, туж дуно усе. Пуктӥм асьме татчы уже газовой горелка. Со маин умойгес? Во-первых, воздухез, пӧсь воздух, со кӧсы понэ. Производительность сэн тросгес, то есть куасьтэ со ӵалякгес. Соответственно, газ дунтэмгес усе, чем дизтопливо. И примерно тазьы лыдӟыса, где-то за первый сезон же ми там оборудование полностью окупить именно за счёт разницы дизтоплива в цене и газа. Нырысетӥ аръёссэ горелкалэсь ужамзэ эскеризы, чаклазы. Янгышъёстэк ӧз луы, шуэ возёслэн кивалтӥсезлэн воштӥсез. Нырысетӥ араз температуразэ, технологизэ валатэк зернозы кӧня ке сутскиз но. Нош туннэ горелказэс быдэсак серметазы шуыны луоз. Та дыре сое тыро-пыдо уже кутон понна возёсын выльдӥськонъёс мыно. Ю-тысез сузяса, куасьтыса отчы-татчы нуллонтэм вылысь табере вань ужъёсты одӥг интыын быдэстозы. Соин ик пуктӥськом али сортировкаосты предварительной, то есть до сушки со чылкыталоз крупной примесьлэсь, со бӧрсьы первичка луоз и триерной. Ну и, конечно, потэ милям адӟеммы зерноез уже бадӟым потокен, чылкыт зерно. То есть ми сое должны машинае понса уже складать до весны на семена. КЗС-ъёсты чагыр эстӥськон вылэ выжтонлы элькунмы бадӟым саклык висъя. Выльёссэ газэн лэсьто ини. Та нуналъёсы чагыр эстӥськонэн ужась ю-тысь куасьтон огетэз усьтӥзы Можга ёросысь «Родина» возёсын. Дуныз 15 миллион манет. Но пайдаез бадӟым. КЗС кык поллы ӝоггес ужалоз. Нош вуж огетъёсы газ кыскыны возёсъёс элькун бюджетысь юрттэт басьтозы. Висъяны чаклам коньдон 22 миллион манет. Субсидиез басьтыны быгатозы 2019-тӥ, 2020-тӥ аръёсы КЗС-ъёсазы газ кыскем эштосъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош кыӵе туэ узьымъёслэн ӟечлыксы? Куартолэзь 20 солэмен куд-ог возёсъёс шер тур будэмзылы ӝожтӥсько. Нош Алнаш ёросын киземъёссы умой потэмын. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз нимысьтыз комиссия бусыоссэ эскеронъёсын вуылэм бере. Ӧнерчиос гурт эштосъёслэсь тулыс быдэстэм ужзэс кӧня ке куронъёсъя дунъязы. Итогъёс чотаку лыдэ басьтэмын вал кидыслэн ӟечлыкез, бусыослэн чылкытлыксы, кӧня килограмм минеральной сылалъёс, удобрениос понэмын, кизем ужлэн ӟечлыкез, чакламын-а мурдалаез, ӵемлыкез, киземлэн дырыз. Озьы нырысетӥ инты басьтӥз СПК «Колхоз Прогресс». «Инициативное бюджетирование» программа улсын Грах ёросысь Каменное муниципал кылдытэтэ пырись вань куинь гуртъёсын улӥсьёс нылпиосылы площадкаос лэсьто. Нырысетӥосыз вал Адам Учын улӥсьёс, отын мимы шудон инты пуктӥзы. Туэ уж мынэ Иж-Бобьяын, черодын Каменной гурт. Ми голосование дыръя, о, тани со азьын голосование вал. Ми районын куиньметӥ инты басьтӥмы голосованиея. И милемлы район марым кариз, кузьмаз площадка детской. Вот созэ ми выль клуб азе пуктыны ӧдъяськомы ини. Интыяны отчы. Тоже адямиослы шуко, тау, со голосование ветлӥзы, мылкыдзэс ӝутӥм ми соослы тоже, быгатӥмы кызьы ке но. И ачиос но шумпотӥзы, площадка выиграть тӥм шуыса. Площадказы Каменной гуртын выль клуб бордын интыяськоз. Лулчеберетъя юрт «Культура» йӧскалык ӵектосъя пуктӥське. Учкон залэз 100 адямилы чакламын. Клубын корка пырон шудыны малпало ни гужем пумын. Элькунысьтымы сюресъёс вылын ӧнерчиос сотовой герӟетлэсь ӟечлыксэ эскеро. Соослы 5 сюрслэсь трос иськемъёсты ортчыны кулэ. Кызьы вераз информатизация но герӟетъя элькун министр Тимур Меджитов, валтӥсь ньыль мобильной операторъёслэн сигналъёссы кылем арысен ини эскерисько. Со ужез быдэстыны кулэ ляб интыосты шараян понна. Йылпумъянъёсъя операторъёс со шекъёсты палэнтыны кулэ луозы. Туннэлы мониторинге пырись ӝыны сюресъёс ортчемын ини. Тылпу кысыны, шуэрес учыре сюремъёслы юрттэт сётыны, нош огъя ке верано, МЧС-ын ужасьлэн удысэныз тодматскыны. Ваньмызлы талы али «Команда 112» лагерьын шутэтскись нылпиос дышетско. Таӵе лагерь быдэс Россиын шаерамы гинэ радъяське. Туэ солэн 10-тӥ сменаез ортче. Лагере нырысьсэ бускель шаерысь пиналъёс но ӧтиськизы. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Та шорчи пиналъёс волонтёр отрядъёсы пыриськисьёс. Али соос понна «Команда 112» нимо лагерь смена усьтӥськиз. Татын пиналъёс шуэрес учыръёсысь потыны, тылпуэн нюръяськыны, шуге-леке сюремъёслы шаплы юрттэт сётыны дышетско. Пичи Пурга ёросысь асмылкыдчи Степан Медведев та арын ньыль ар талэсь азьло тунсыкъяськыны кутскиз. Мыным та кулэ эшъёсты шедьтыны шуыса, мыным та кельше, со кулэ луоз и МЧС институтэ мыныны. «Команда 112» нимо лагерьын нылпиос понна тылпу кысонъя часть выллем площадка кылдытэмын. Тодон-валан соос зэмос техникаез уже кутыса люкало. Возьмало нылпиосты мастер-классъёс, шудонъёс, проект кылдытон ужъёс. Дышетӥсьёссы МЧС-ысь адӟем карымон спасательёс. Кин дышетскемын, ортчемын таӵе кышкыт учыръёслэсь кызьы потыны, соос озьы ик быгатозы, куке кышкыт учыръёс луизы ке школа бордын, ульчаын, автобусын, кытын ке но, тани, лагерьын или кинотеатрын улыкузы, соос быгатозы сьӧразы нуыны вить-куать адямиез. А озьы быгато ке, соос уже дышетэм адями луозы. Та выллем сменаосты котькуд ёросын, котькуд улосын ортчытъяны кулэ, вера Пётр Фомин. Но туннэлы таӵе лагерь быдэс Россия понна одӥг гинэ. Элькунамы сое 2011-тӥ арысен радъяло. Туэ 10-тӥ сменаез нырысьсэ Удмуртиысь сяна Татарстанысь, Башкириысь, Пермь шаерысь но Киров улосвылысь пиналъёсты люканы кылдӥз. Улосвыл инлыке лагерез «Регион добрых дел» федерал конкурсын вормемлы луыса выжтыны пӧрмиз. Нас очень поддерживает Главное управление. Они обеспечивают всю образовательную программу. Нас поддерживает Министерство по физической культуре, спорту и молодёжной политике. Полностью на конкурсной основе мы получаем финансирование и можем ребят привезти, чтобы они там четверо суток, шесть суток могли здесь отдохнуть и поучиться. Лагерьын 80 пиналъёс шутэтско но тодон-валан люкало. Кыстӥсько сменазы 10-тӥ инвожоозь. Валамон, дышетскон пыр потэм пиналъёсты МЧС-ын ужасьёс тылпу пӧлы сьӧразы уз кутэ. Пичиесьгес ай, озьы ке но таӵе лагерь пыр потэм бере, соос шуге-леке вуэмъёслы шаплы юрттыны быгатозы ини. Нош уноез али ик шуо: школа бере МЧС ӧнеръя дышетскыны мынозы. Анастасия Пушкина, Наталья Байгозина, Павел Яскин, «Иворъёс». Эмчиослэн нуналзы, сое 9-тӥ инвожое пусъёзы но, нылпиосты утён нунал улсын цирке ӧтемын вал эмчиослэн нылпиоссы. Анай-атайёсынызы ӵош соослы возьматон дасязы Ижкарысь цирк студиысь но эктонъя «Ижевск» ансамбльысь покчи артистъёс. Пӧлазы вал цирк возьматонъя дунневыл олимпиадаысь но цирк искусствоя «Золотое сечение» калык куспо конкурсысь лауреатъёс. Соосты учкизы 1700-лэсь трос эм удысын ужасьёс. Вы всегда находитесь на передовой, и у вас, к сожалению, крайне мало времени на то, чтобы проводить его вот так вот с детьми. Поэтому мы приложим все усилия для того, чтобы этого времени, а самое главное, вот таких вот прекрасных событий, как сегодня, у вас было в жизни как можно больше. Юри эмчиослэн семьяоссылы шуыса радъям возьматон та нырысетӥез ӧвӧл ни. Огъя 5000 адями вуылӥз ни циркен радъям празднике. 241 ар тырмонзэ пусйиз тужгес вашкалаез купеч кар Сарапул. Шутэтскон нуналэ отын концертъёс, спортъя турниръёс, театр возьматонъёс ортчизы. Карын улӥсьёсты ӟечкыланы вуылӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Со нимысьтыз пусйиз карлэн азинсконаз уж бергатӥсьёслэсь интызэс. Та дыре отын 2000-лэсь трос шоро-куспо но покчи бизнесысь предприятиос ужало. На Петербургском международном экономическом форуме президент нашей страны отметил, что Удмуртская Республика — один из лучших регионов по открытию и ведению бизнеса. И в этом огромная заслуга Сарапула. Именно здесь давным-давно были созданы и развиваются традиции купечества. Здесь была привита деловая культура. Карлэн нуналэзлы Сарапулын улӥсьёслы кузьым луиз тани та площадка. Уж татын мынэ на. Александр Пушкинлэн выжыкылъёсысьтыз персонажъёс рос-прос луыны кутскозы ар ортчыса. Ижкарын нылпи театръёслэн огъя Россия фестивальзы йылпумъяськиз. Фестивальлэсь гран-призэ Татарстанысь Набережные Челны карысь эктонъя «Экспромт» нылпи школаысь театр студия утӥз. Фестивале оглом 12 коллективъёс пыриськизы. Вуылӥзы Татарстанысь, Башкириысь, Карачаево-Черкесысь но Оренбургысь егит артистъёс. Шаерысьтымы быръемын вал Сарапул карысь но Пичи Пурга ёросысь, Сьӧлтаысь но Ижкарысь тужгес устоосыз нылпи театръёс. Та вожвылъяськонэ пыро коллективъёс, кудъёсыз ке возьмато асьсэлэсь луонлыксэс, чеберлыксэс. Со именно лэсьтэмын любительской коллективъёслы, соос тужгес но умойёсыз быръемын республиканский конкурсысь. Фестивальлэн аспӧртэмлыкез — выжы калыкъёслэн пьесаоссыя, выжы калык кылъёсын спектакльёсты сцена вылын возьматон. Озьы шоркарын адӟыны луиз удмурт, ӟуч но бигер кылын постановкаосты. Таӵе фестиваль ортчытыны ӵектонэн ньыль ар талэсь азьло потӥз Удмуртия. Туэ ужрад куинетӥзэ ортчиз ни. Бесерманъёс Юкаменск ёросын Корбан гужем йӧскалык шулдыръяськонъёссэс ортчытӥзы. Калык сям-йылолъёсъя радъям празднике Балезино, Глаз, Яр, Юкаменск, Герай ёросъёсысь но Глазкарысь, Ижкарысь бесерманъёс но куноос пыриськизы. Корбан — бесерманъёслэн валтӥсь праздниксы. Отчы люкаськем калыкез вӧсям ӝукен куно каризы, дэмен ӟеч ю-няньлы, емышъёслы удалтон курыса инкуазьлы вазиськизы. Котькудӥз делегация люкаськемъёсты кырӟан-веранъёсын шулдыртӥз. Туэ йӧскалык ужрадэ бесерман егитъёс но пыриськизы. Егитъёс огазеяськонзы калык лулчеберетэз азинтон ужпумъёсты котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяз. Тодады вайытом, элькунамы 2000-лэсь ятыр бесерманъёс уло. Улосчимы Ксения Балобанова Москваын бызем нылкышноос но анайёс куспын ортчем чеберлыкъя вожвылъяськонын «Народная мисс Россия» ним басьтӥз. Ксения Гракын вордскемын, та дыре семьяеныз ӵош улэ но ужа Москваын. Василий кузпалэныз 19 ар ӵош ни, куинь нылпиоссэс будэто. Вормонэз сярысь Ксения мерлыко вотэс бамъёсаз ивортӥз, шумпотыса бӧрдӥсько, гожтӥз со. Та вормонэ вуттӥзы аръёсын ас бордам ужаме, улэм-вылэме, калыкен кусыпъёсы. Ватсалом на, туэ конкурслэн финалаз быдэс Россиысь 85 нылкышноос вожвылъяськизы. Тужгес егитэзлы 23 арес вал, бадӟымезлы 52. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.